Enak kali. Enak. Yummy. Jangan lupa subscribe dan like. Follow juga ya teman-teman. Edwin lagi apa? Nulis apa? Robot. Robot. Adek tulis ini tulisannya. Hasilku udah selesai dek. Deng robot. Di sini ada tanda baca. Mana sih Kak Adek lapar. Oke, gimana kalau kita bikin kue? Ide bagus Dek. Ide bagus. Let's go. Halo teman-teman, jumpa lagi ke channel Sahabat Edwin. Assalamualaikum. Aku hari ini mau bikin kue. Kue apa Kak? Kue cookies. Enak sekali. Di dalamnya ada banyak coklat. Jadi kita nggak boleh pegang bahan-bahannya, yang boleh pegang cuma. Ini enak loh. Kak, bahannya apa? Apa saja? Kak, bahannya apa aja? Ada gula, terus tepung, terus mentega, kismis, garam, terus telur, coklat, dan pengaduk dan membalik. Salah, bukan kismis, coklat chip. Enak itu makan sekarang kalau belum dibikin. Kalau dibikin malah enak dicampur semua. Kak, boleh icip enggak? Oh, boleh. Satu saja ya. Oke. Tapi sudah satu sama papi. Bagus. Tepungnya apa saja? Kenapa ada dua? Dek, ini bukan ini tepung. Ini tepung gula halus dan ini tepung apa? Tepung terigu. Itu Dek. Oh iya. Itu garam dan baking soda. Ini dan ini dan ini. Ini tepung terigu 280 gram. Ini deng. Ini gula aren 100 gram. Deng. Apa? Gula halus 100 gram. Butter 200 gram. Wah, banyak sekali. Garam dan baking soda 1 sendok. Wah, sedikit sekali. Ada lagi coklat. Yuk kita icip. Sedikit saja ya. Enak. Cuma satu ya. Teman-teman, yang ini kakak coklat. Enak sekali. Enak sekali. Yang terakhir jadi enak sekali. Ya, icip deh. Ya. Enak sekali. Ayo kita siapin bahan-bahannya. Ayo kita campur semua.
Tapi bersatu-satu dulu ya. Dari ini, terus ini, terus ini, terus ini, terus ini, terus ini, terus ini diaduk-aduk, dicampur. Jadi enak, di open dulu. Jadi kita icip sebentar, dibagi dan icip makan terus enak rasanya. Yuk kita mulai. Pertama dari apa dulu? Gula merah mana? Kita masukin yang ini. Apa itu, Kak? Gula aren. Boleh. Ini gula bubuk. Sekarang kita aduk. Keren. Keren kan, Dek? Ya. Gimana? Nah, masukin butter. Yuk, lanjutnya kita masukin butter. Yuk. Yuk, lengket sekali. Cepet keluar dari sini. Susah sekali. Ya. Ya. Nah. Selanjutnya kita masukin dan kita aduk telurnya. Telurnya hancur. Iya, Dek. Emang hancur. Kakak kecapean, nggak kuat. Tahu. Masukin baking sodanya. Yuk kita. Oh iya, di dalamnya ada vanilanya. Baunya. Wah, enak sekali. Harum. Harum baunya. Harum baunya. Kak, mau coba? Jangan dulu, enggak. Nah, oke. Selanjutnya kita tambahin teman-teman tepungnya. Banyak sekali. Nah, kita ocok pakai ini. Yeah. Sampai gulanya terocok ya. Oh. Wah. Iya. Kita mutarin dulu sebelum diaduk ya. 1, 2, 3. Dek. Adek tuang ini ya pakai. Dek udah cuci tangan? Belum. Yuk kita cuci tangan dulu. Enggak mau. Yuk kita ocok. Banyak sekali. Jangan banyak-banyak. Wah. Coba. Jangan banyak-banyak ya. Sedikit-sedikit. Dua.
Satu lagi yuk. Ya. Dek, udah yuk. Cukup, Dek. Kita aduk biar nggak kebanyakan. Kita pusarin angin. Pusaran angin. Kita ocok, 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 ocok. Hayya, usari lagi. Iya. Hayya. Selanjutnya kita bentuk pakai tangan. Mana tuh Kak? Yuk. Bulat-bulat pakai tangan. Ini bukan donat. Ini adalah kue. Lengket. Kita ya. Kita tidak usah tambahin. Kita cuma tambahin ini kecil. Kita gembekkan. Kakak nggak mau. Sebentar. Aku kasih hidung lucu ini. Dan kasih ini kecil bola-bola. Nah, ditaruh aja. Udah ditaruh. Teman-teman, kita oven dulu yuk. Itu oven. Iya. Pelan-pelan saja ya. Kita pasang kabelnya yuk. Suhunya 170 derajat. 15 menit. Warna putih. Kalau warna biru. Aku udah jadi warna putih. Jadi warna biru. Tut kucing. Mulu bayar. Gigi pusing. Gigi. Apa itu? Udah dikasih coklat. Sirop. Minyak. 170 derajat. Yuk lihat. 15 menit ya guys. 15 menit ya guys. Ini adek. Udah jadi. Wah, kuenya udah jadi. Dek. Teman-teman, kuenya udah jadi. Yuk kita langsung makan. Hore. Oh, belum panas. Ini nggak panas, ini hangat. Wow. Kipas nih. Kita bismillah dulu ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana fima razaqana wa qina adzabannar. Amin. Kita icip yuk. Enak. Oh guys mau? Mami sayang, boleh kipasin adek tangan? Iya, rasanya gimana? Enak. Mau?
Jangan lupa like dan subscribe. Ya. Teman-teman subscribe. Udah belum? Subscribe. Nah. Lapis loh. 1, 2, 3 subscribe.